Mae angen ychydig o gymorth ar bawb o bryd i'w gilydd, a gyda'r costau byw cynyddol mae angen cymorth ar lawer o bobl yng Nghymru nawr. Mae Llywodraeth Cymru yn gwneud popeth yn ei gallu roi arian yn ôl am y credu bobl. I gael gwybod pa gymorth sydd ar gael i'ch helpu gyda chyllid, costau ysgol a gofal plant, hawlio buddaliadau, a chostau addysg bellach ag uwch, ewch i llow.cymru/yma-i-helpu neu ffoniwch Advicelink Cymru am ddim i hawlio'ch arian. Llywodraeth Cymru, yma i helpu gyda chostau byw.